Maayo mo kamo muhatag og 50, kung dili mo maayo kay tagaim mig 20. Boss, dali una to ni boss kay gabi naman. Di boss, ko ato tong mga gamit dito. Yes, boss. Kaya atong itambal aning 5 ka buok piangan. Boss, naara mga tambal na ato dire boss oh. Butan diri sa plane ba di? Piangan! Pila mo ka buok! Nakaskam na po yung bata niyo. Saan sa'yo mong sakit, boss? Kantaning daw na, boss, o tambal ni. Boss, salamat kay boss! Salamat, boss! Salamat, boss! Ikaw ba na ayaw magkaya kayo? Mabayad na ako 100. Salamat, boss! Salamat kay boss! Salamat na, boss! Salamat, boss! Boss, yung name mo na yung baba, boss. Sa plagon, di ka ginaya. Oh, Tarong yung boss! Salamat, boss! salamat, boss. Pila man na yung kwarta, boss. Duda na ako, marag 500 yun eh, boss. Ang sabay sakit ni mo, dong? Sakit akong tiyan. No? Sakit yung tiyan? Oh. Kaplasa na to ng tanuma, kay impicted ka na mo nitong tambal nga karniaraan. Unsa na may metsura, dong? Anong sakit mo yung tiyan? Ayun na, boss! Salamat, boss! Duda na ko, marag violet na po ni. Ikaw naman yung kinalasan, dako dyan mong iyatag ha. Unsay man sakit dong. Ang boss! Yang ka, asem kiyang be, kay bata na to nagpanapton. Muna itong tambal sa unang lolo. Bata pa ko, practice ko niya. Na, boss! Wala na, boss! Salamat, boss! Akalan, boss, duda na ako, murag green man eh, boss. Hindi mo na tinuod. Green ay. Tinuod eh, dili. Tinuod na boss. Tinuod eh. Salamat, boss. Victim lagi yung scam niya. Tungkol na lang nabe. Boss, duda na ako, boss. Ikaw kinalasan. Kit, boss. Mura magagsumbi, maglakaw. Gabiin na. Buna di, Mike. Duda na to, nauta na tagtambalan eh. Asa mo sakit? Nadi, Mike. Na dire boss. Bunali boss. Na to na, boss ha. Yatakan na to, boss ha. Yatakan na to, boss. Nadi, boss. Atay, mura man nag-sky blue. Tinuod na boss. Sinuokot sa timang naong, mura man nag-sky blue. Tinuod boss na duwa ka tao boss na dire sa Okay na na, boss ay. Di mo nang bahin, boss. Salamat boss. Wala, nalimot ko. Scam na ko ato, bay. Pauli lang ko.